Hah? 100 RT. 98. Hah? Kok? Dari sana? 40.000 ini. Ah, usah mah enggak. 40.000. Le, le, le. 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 Dari 100. Ini begini. Iya, Pak. Ya enggak? Heeh. Lu pulangin dulu sama Pak Amir, Heeh. ya. Pulangin Iya, iya. Pak Amir. Emang kenapa? Alhamdulillah berkah. Saya yang ngomong, Pak RT. Pak Amir. Hah? Cepat. Yang ngomong saya, Pak RT. Ada nih, nih. Pak RT. Yang ngomong saya. Ngomong apa lu, Li? Lah bener tadi. Dapat. Le, gimana? Oh, ah. Ya untung dah. Waduh, bener-bener mertua saya nyalinya kecil. Saya suruh ngomong-ngomong aja bilang, saya bilang apa adanya. Nanti saya dekin di belakang. Nggak berani kata gue, Tong. Ya mau nggak mau kan saya yang ngomong Pak Amir. Dia bilang, Assalamualaikum Pak Amir. Waalaikumsalam. Ada apa nih? Ya begini Pak. Tujuan saya kemari sekedar mengantar mertua saya ini. Sebab anaknya dia yang botok mau pergi ke Arab. Tapi ongkosnya nggak punya. Untung ada lu, kalau nggak ada lu katanya gue nggak bisa ngomong apa-apa. Gue belum percaya sama dia. Begitu Pak Amir ngomongnya Pak RT. Jadi yang ngomong sono siapa? Lu. Buset. Yang ngomong lo? Saya. Yang ngomong Pak Amir. Nah, Pak Amir juga. Ya untung dah lu katanya, kalau bukan lu sih nggak bakal gua kasih. Saya bilang Iya. saya tanggung jawab gitu. Sampai dapat namanya. Dapat Pak. Dapat. Ya lu mah kalau urusan ngomong umpamanya minjem sama minta udah paling bisa. Aduh. Paling begini. Wah, urusan minjem sama minta udah paling bisa ngomongnya. Ini Ya alhamdulillah ini mas saya bisa dipercaya belain iparnya. Ini buat ini gua nggak usah pakai dikasih gua mah. Lah emang kenapa sih? Enggak, awalnya kan dari sini karena awalnya Pak RT yang nyuruh. Jadi pengen dari kemari sini baru ke sini begitu maksud saya. Kali mau di sana lu ngeteng nama gua. Ya nyerempet-nyerempet dikit, saya bilang ini juga kayak Pak RT, saya bilang nggak apa-apa katanya emang gua kenal sama dia gitu. Emang ada kali rezekinya nih? Beler masih. Ya orang masih dalam bank kali. Dari bank juga dia kalau bukan malu. Dari bank kali. Nggak bakal dapat. Beler, ambil. Udah lu biar minum dulu dah. Ambil air. Sudah alhamdulillah siaran dari Pak RT. Anak saya bisa berangkat, bisa ngimponin. Yang sebanyak 2 juta ini, alhamdulillah. Mudah-mudahan dia makan gaji besar, bisa ngembaliin orang tua. Ada Kalau 2 juta, 2 juta. 100 lembar ya? Hah? 2 juta. 100 RT. 98. Hah? Kok? Dari sana? 40.000 ini. Ah, usah mah enggak. 40.000. Le, le, le. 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 Dari 100. Ini begini. Iya, Pak. Ya enggak? Heeh. Lu pulangin dulu sama Pak Amir, Heeh. ya. Pulangin Iya, iya. Pak Amir. Emang kenapa? Ini duit kurang 40. Kurang. Kurang. Kurang 40 kali, Pak. Lu tunggu. Barangkali ngitungnya kurang danta, Pak. Lengket kali dempet. Nanti gua yang ngulangin dah. Enggak, ini, oh, ini. Itu dia kapan ngerorotnya ya? Itu gampang tinggal peset doang. Lo dibiasain sih lu udah kroksi. Kroksi. Grogol. Ya kali pakai dihitung. Ini kan duit namanya ya. Iya. Emang kalau nggak dihitung lah kebanyakannya bagi, Pak RT. Nah, urusan itu mah nanti bagaimana gua? Gua juga punya timbangan, Mali. Ya orang jual daging. Ya lu tenaga lu, tenaga belain ipar lu supaya berangkat. Ya nanti kalau udah ada hasilnya bakal siapa? Lah bakal dia, gua mah kagak bakal ada kebagian. Ini Purwodong. Iya. Saya mah cuma namanya doain. Saya Pak RT. Ya semoga namanya anak Kobodong di sono berhasil. Amin, amin. Ya nggak bantu apa-apa nggak bisa. Makanya saya minta saran Pak RT juga begitu. Lain orang mah nggak ada yang ngasih tahu. Apalagi Mali mah ya. Ada. Pada kenyataannya 40.000 udah ngentit. Buat surat-surat umpamanya dari sini surat buat dia. Iya. Surat menyatakan bahwa dia anak Kobodong. Heeh. Ntar sore ambil ke rumah. Mampir rumah Pak RT. Rumah saya. Iya, ke rumah Pak RT mampir. Lebih ada rumah saya. Iya. Ayo. Ini kita jangan bagi-bagikan kepada umpamanya kawan-kawan. Ah, Khusus buat dia nih. Ini bakal berangkat. Ya. Nah, mengenai si Mali sebentar, lintar ke rumah lu. Ya, makasih Pak RT. Ntar ke rumah gue dulu. Dibagi duit. Nimba. Iya, mau ngantri ke sana. Monitor. Ah. Duitnya. Lu gak mau ngantri gua balik? Hati-hati. Hah? Lagi repot di kelurahan. Ya, supaya kita nyaksin berangkatnya. Nih, Jam berapa? nimba duit no kawal. Jam Kita jam berapa berangkatnya? Hati-hati, hilang. Ya, Si Anu punya baju nggak? siapa? Punya, punya. Punya. Kabel bagus. HP-nya nih. Masa ntar orang mau nambel ban isi anginnya pakai mulut, kembung perut. Wow, ini nih. Emang bener nih. Copot! Pantas. Ditarik begini kagak nyala. Aduh, aduh, aduh. Eh, Gero. Mat, ngapain lo? Nih, betulin kompresor nih. Rusak ya? Oh, Nyak lo ada di rumah? ada yang bro. Ah, nenek lo? Ada. Ngapain nanyain lu? Tumben kok nggak keluar, apa belanja nggak nih? Tahu deh. Bilangin dong, ntar lu makan apa lo? Iya. Bilangin nih. Ah, bilangin deh. Wah, seger-seger nih, baru belanja tuh. Pak. Nih. Nih. Ada ini nih Bang Guru. Ah? Oh, udah matang masak baru lewat lu, Ro. Nah, ini kan seger-seger nih tuh. Baru lagi belanja dari induk tuh. Nasinya udah matang lu baru lewat. Biasa-biasanya gua belum masak lu nyampe. Nah, beli pisang apa nih? Pisang, Ah. iya. Buat Iya cuci tuh. mulut. Buat nih seger-seger Nih mah. Bang Tio, Bang Tio beli bakal Iya. Bang Tio asinan. Dileop enak ini. Dileop diasinin. Asinan, asinan. Asinan. Ah. Asinin. Nah, cabenya bagus-bagus nih, Mak. Bagus. Tuh, Cabai merah-merah tuh. Seger-seger ini, Mak, aero. Apa atasnya? Ini kembang kol Ini, berapa ini nih, Ro? nggak beli, terong. Terong enggak ah, gua lagi ini. Terong nggak? Gua lagi nggak pengen makan terong. Nah, makan apa dong? Eh, Bu Nori. Ini Apa? pantas-pantasnya Bu Nori nih. Saya sebenarnya saya disuruh cari TKW nih. Sembarangan aja lu masuk gua jual TKW. Bukan. Mabok tuh, tahu nggak? Bukan, bukan. Sembarangan nih. TKW itu tenaga kerja wanita. Gua kira TKW itu yang diminum. Bukan. Maksud lu? Tenaga kerja wanita. Eh, Bu Nori, andai kata nih, banyak yang cari nih. Di Amerika, di Arab, terutama Arab, terus di India, Iya. terus di Jepang, di Cina, di Tiongkok. Bu Nori, andai kata pergi ke Cina, bisa ngomong Cina pulang-pulang. Duit bisa gajinya duit pakai yen lagi duitnya. Bisa banyak. Gua juga denger, Ro. Yang orang pada pergi kerja ke sono katanya keluar. Iya. Iya, gua juga denger begitu ya, Mat. Keluar Banyak mana? ya. Keluar mana? Keluar pagar. Keluar pagar, keluar negeri. Bukan keluar batang, luar negeri. Ini, kalau mak lu pergi ke Cina nih, haya, mama lo, ha, ini memek, ganti. Oh, lu jadi kambing. Hah? Enggak, duitnya banyak Maksudnya sihnya. meme itu ibu. Ibu, Ibu ya? heeh. Ibu. Kalau pergi ke India, wah, mahabat nih. Cari, cari. Jahe tuh, jahe. Marah betah nih. Maraya betah bayar. Bayar. Duit lagi dapat duit. Yang tadi, Kabaya, kabaya. India tuh. India. yang tadi udah denger ada Charlie Charlie gitu. Saya tapi, saya tapi. Saya tapi. Dapat duit gede itu. Kalau misalkan kebetulan dapat di negeri Belanda, wah itu lebih hebat. Belanda. And which and fleet and you subren which and totolated. Apa tadi? Iya kalau di Belanda. Belanda gua ngerti Belanda. Kalau ke punya Jepang? penyakit, ah. Oh, ya, dapat ke Jepang. Jepang gimana? Lagi. Pokoknya kita dapat duit. Oh, kalau Jepang gitu. Iya. Pakai hormat lagi. Udah, jangan ngomong Jepang lagi, udah. Ya, pakai hik. Begitu Jepang. Jepang. Ya ke sono, udah mau ke sono nyampe ke muka gua. Kamu tahu Mat kan gitu ya. Iya dong, Jepang. Mat lu bisa hebat tuh. Hebat tuh ya. Wah, dia gede dia, Mat. Gajinya? Ya ampun gede. Makan aja free. Asal ngomong. Makan. Makan satu hari 3 kali. 3 kali. Tidur di mebel. Mebel. Gua tidur di bangku. Bukan mebel, apa ini yang kasurnya malam-malam habis itu? Oh, ini Kairo. Yang pakai emper. Emper, emper. Oh, tempat tidur Cairo kayak mobil apa? Tempat tidur apa? Ring bed, ring Oh. bed. I don't know tuh. Bisa begitu deh, yang membal gitu. Apa sih Dotno? Nggak tahu itu saya juga dari sana itu. Ring Bang bed. sayuran dong ngomong.